Saudara Super Radio, lalu lalang pemudik di masa libur Natal dan Tahun Baru 2025 ke 2026 masih terlihat cukup padat di kawasan wilayah Kereta Api Indonesia KAI Daop 8 Surabaya. Manajer Humas KAI Daop 8 Surabaya, Mahendro Trangbawono mengatakan, total 756.058 pelanggan menggunakan kereta api pada periode Nataru 18 Desember 2025 hingga 4 Januari 2026. Data per Selasa 30 Desember 2025 di jam 10 pagi waktu Indonesia Barat mencatatkan sebanyak 42.208 penumpang menggunakan layanan kereta api. Terkait dengan rute favorit, masih didominasi oleh kota-kota wisata, mulai dari Jakarta, Yogyakarta, Semarang, Bandung, hingga Ketapang. Dari hal ini, Kereta Api Indonesia mengajak masyarakat untuk segera memanfaatkan ketersediaan tiket yang masih ada dan merencanakan perjalanan dengan baik. Simak informasi selengkapnya dalam website supradio.id.